Salam alaikum, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va faire une escale en Turquie. Nous allons faire une escale en Turquie. Nous allons manger les crêpes de Turquie qui sont au ras et aïn. Ou sahlin, on ne perd pas le temps bzaf de tout jeter. Tant la gine ne kathtach bzaf tgles tertah. دونك بقاو معايا غنوريكم المقادير والطريقه ديال هاد الوصفه الرائعه اللي كنا كنحمقوا عليها فاش زرنا تركيا هادي واحد عامين، لا انا ولا الوليدات ديالي. كتعجبنا بزاف بزاف وبغيت نبارطاجيها معكم. دونك ريستي افيك موا، جو فو مونتر لي انغريديون و لا بريباراسيون دو سي مانيفيك كريب ترك qu'on a adoré il y a 2 ans qu'on a voyagé en Turquie, moi et mes enfants. Donc, à chaque fois qu'on passe devant les magasins qui vendent, devant les restos qui vendent ce crêpe-là, donc impossible de ne pas s'arrêter pour les acheter. Donc, j'ai cherché la recette et la préparation pour la partager avec vous. Donc, restez avec moi jusqu'à la fin. C'est très facile, pas beaucoup d'ingrédients, même la pâte, elle ne demande pas beaucoup de repos. Donc, à tout de suite pour les ingrédients et la préparation. Donc, pour notre recette d'aujourd'hui, c'est très facile. On n'a pas besoin de beaucoup d'ingrédients. Donc, بالنسبة للوصفة ديال اليوم سهلة بزاف، ما كنحتاجوش بزاف ديال المقادير. دونك بالنسبة للعجينة غادي ناخد 500 غرام ديال الدقيق، يعني نص كيلو. غناخد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، غناخد شويه ديال الملحه، وتقريبا 350 مليلتر ديال الماء. دونك هذه هي العجينه، ما فيها لا خميره لا والو. غادي نعجنوها ونخليوها ترتاح واحد شويه. دونك بور لي زانغريديون دو لا بات، اون ا با بيزوان دو بوكو دي زانغريديون اي سا نيسيسيت با بوكو دو روبو. Donc, on va prendre 500 g de farine douce ou normale, soit 45, soit 55. Je vais prendre 2 grandes cuillères d'huile d'olive, un peu de sel et presque 350 ml d'eau un peu tiède. Et pour la farce, j'ai besoin des épinards. Là, j'ai des épinards surgelés, soit du fromage feta. Donc, moi, je vais utiliser ce fromage-là et je vais utiliser fromage râpé. Donc, بالنسبة للمقادير، بالنسبة للحشوة، عندي هنا سبانخ، عندي هنا جامدين، دونك غادي نديكونجليهم في الميكرووند. إلا عندكم سبانخ طريين، كتقدروا تقطعوهم قطع صغيرين وديروا بهم الحشوة. الفرماج، سواء فرماج فيتا، انا عندي هذا هو اللي غادي نستعمل بحال فرماج فيتا. نورمالمون كاين واحد الفرماج ترك ما عنديش، دونك غادي نغومبلاسي ب جيست فرماج محكوك. دونك عندنا 3 ديال لي زانغريديون، 3 المقادير ديال الحشوه. وهاد هاد لي كريب ترك كتقدروا تحشيوهم حتى بالكفته، الكفته تحروا بصله مع الكفته مع لي زيبيناخ ونفس الفرماج. دونك بور سي كريب ترك فو بوفي اوسي فير دو سورت دو فارس سيلا اي ميم بريباري اون اوتر فارس افيك ان اونيون كاراميليزي افيك 250 غرام دو فياند هاشي بلس لي زيبيناخ بلس سو فرماج. Moi, je vais faire juste cette sorte très facile et mes enfants l'adorent très bien. Donc, ça, c'est les ingrédients. À tout de suite pour la préparation. Donc, première chose, je vais prendre 500 g de farine. Donc
دونك هنا خديت نص كيلو ديال الدقيق، غندير شويه ديال الملحه، غادي ندير جوج معالق ديال زيت الزيتون، ان بو دو سيل، دو غران كويير دو ويل دو دوليف، à mélanger tout doucement avec de l'eau. Donc là on va mettre un peu maintenant. Comme vous voyez, la pâte elle est un peu collante, mais elle ne doit pas être dure, c'est comme ça qu'elle doit être. Donc la gina qui est marchoufa, ma tkounch qassha bzaf. Donc kif katchoufou, kif qlit lkom la gina qui est chouya marchoufa, katlsaq, mais haka khassha tkoun. Donc comme vous voyez, la pâte elle est un peu collante. Mais c'est comme ça qu'il doit être, il ne doit pas être trop dur. Donc je vais essayer de couper de former des petits boules. Donc je vais couper pour nkoun kourat sghiwrin. Donc tqta3hom al hajm li bghitou. Ana ghadi nhawel ndir 8 taqriban. Donc les boules, vous pouvez les former, ça dépend le volume que vous voulez. Moi je vais les faire un peu petites, comme ça c'est très facile de les porter parce que je vais les cuire juste à la poêle. Donc on a encore à tchajm sghir hit ghadi ntayibhom ghir f maqla, comme ça ghadi yjouni sahlin bach nhzhom. Comme j'ai dit, ça nécessite pas de beaucoup de repos, donc on peut les laisser même pas 10 minutes et après commencer à les faire cuire. Donc ma question jour chez Eagle Soup Zef chez Khamaro, même pas 10 دقائق غادي نخلي العجينه ترتاح ومن بعد غادي نبدا نطيبهم. Voilà.
un torchon propre. Je le laisse reposer 20 minutes. غادي نغطيه واحد 10 مينوت نخليهم يرتاحوا 10 دقائق ومن بعد غادي نبداو نطيبهم. دونك ابري روبو جو ان بات جو في لا بلاتير بيان افيك لو رولو. دونك من بعد روبو غادي ناخذ كويره وغادي نسرحها مزيان ستكون رقيقة. Là, je vais mettre un peu de fromage râpé. ندير شويه ديال الفرماج محكوك وغناخذ شويه ديال الفرماج كما قلت لكم سوا فيتا سوا نيمبورت كيل فرماج كو زافي. دونك غادي نسرحو مزيان غير على النص ديال الحشوه ديال العجينه. دونك جوست لا موتي دو ما بات. Après, je prends un peu des épinards. Je vais répartir un quart de cuillère de sabanir. On bat quand c'est la ginadiali. Après, je ferme ma galette ou ma crêpe. J'enlève l'extrémité, je vais mettre le jambon. Ensuite, je vais la cuire dans le moqla. Et après, je vais la cuire à la poêle. Donc, là, je vais faire avec vous une deuxième et après jusqu'à ce que je vais finir la pâte. Donc غادي ندير معكم وحده اخرى وغادي نستمر بنفس العمليه حتى نكمل العجينه ديالي والحشوه ديالي. دونك شي الفرماج محكوك ولا لا لقيتو داك الفرماج تركي من الاحسن وكندير شويه ديال الفرماج ديال الفيتا. غادي ندير لي زيبيناغ. بصراحة فاش كنا في تركيا هذه واحد عامين كانت سارة ومن بعد كندوزو من المحلات كيبيعوا هاد لي كريب ما يمكنش بصراحة الريحة ديالهم ما يمكنش دوزو من حداهم وما تاخدوهمش وبصراحة حتى الثمن ماشي غاليين وبنان بزاف من الواحد يجلس يرتاح من الدوران وفي نفس الوقت كناكلوها مع ديك سميتو مع داك الشاي ديالهم. صراحة كتجي واحد بحال غوتي بنين وما غاليش. دونك اليوم طاحت في بالي هاد الوصفة وقلت علاش ما نقلبش على المقادير والطريقه ديالها ونبارطاجيها معكم. دونك كوم جي دي يا دو زون اون ايتي ان تركي اي ابري اون بيل بالاد اون باس ديفون لي ماغازان كي فون سي كريب لا امبوسيبل دو ني با لي اشتي سورتو لودور اي فرانشمون سي با شير. دونك ميز انفون اي مون ماري ميم موا جي ترو ادوري. Donc aujourd'hui j'ai pensé à ces crêpes, j'ai dit pourquoi pas, je vais chercher la recette et la partager avec vous. Donc كيف كتشوفوا انا درت الكريب ديالي في المقله. هاي الاولى بدات كطيب قلبتها هي درت الثانيه. Donc comme vous voyez j'ai mis
mes crêpes à cuire à la poêle. Donc la première, je l'ai retournée, donc je laisse à four moyen jusqu'à ce qu'elle soit bien dorée. Comme vous voyez, pendant la cuisson, mes crêpes, elles se gonflent et parfois ici, elles restent blancs. Donc moi, ce que je fais, je les laisse debout comme ça pour qu'elles soient un peu dorées sur les côtés et après, je retourne comme ça. Donc, كيف كتشوفوا الكريب ديالي هاد لي كريب ديال تركيا كيتنفخوا في الطياب بحال البطبوط كيتنفخوا دونك هاد الجهه كتبقى بيضاء انا كنوقفهم هكا شويه باش يتحمروا من هاد الجنب وعاود نقلبهم على الجهه الاخرى باش يتحمروا عاوتاني من الجهه الاخرى. دونك ها هما الكريب ديالي وجدوا كيف كتشوفوا كيجيو هائلين مقرملين دونك سي مانيفيك سي فاسيل ا رياليزي دونك نيزيتي با ا ايسيي سيت روسيت مانيفيك اي فاسيل ا فير. Voilà, j'ai ouvert une avec vous pour voir comment elle est à l'intérieur. Fromage plus les épinards, franchement avec un bon goût. دونك كيف كتشوفوا حليت وحده معكم باش تشوفوا الداخل كيف كتجي الحشوه لي زيبينار مع داك الفرماج كتجي رائعه.